E uiyar uwai foribó. Azadir hotá hoilé beggún songki uçá foribó. Ruáingga koumor hotá hoilé beggún ek ówa foribó. Yá ken? Uitar goros uite, ítar goros uite. Ekkán ek gorí fikir zamela bec kom óiye, óiye, kompromaís gorá no zaibó. Nomás jonnotor sabi. Beggúne hoi fari, beci mastor, beci moloi, ehón moloi sáb edde no goré Allah. Ehón beci zamela ói giyé, moloi sáb edde songki no uçé, azan dile age moloi sáb songki uiththó. Ó mare, thík asé, saito. Ehón híte boi táki fare. Mastor de aró táke baadi ól. Are haré hoitám. Hétolla onará beggún mastor, onará bare kelas ziín eçé sul óit asó, onará hálot mui beggún hoi farom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allar beca beci cúkuriya, ze Allaye añáráre hár bola muttún hefazot rakí, gar aramiyotore thík rakí, endilla uggúa dorkari mojlisor mazé aníyaré házir gorí diyé Allah. Beggúne hoó alhamdulillah. Ar hás gorí ei mojlis boibolla zibá ejazot diyé Bangladec sorkare, añáráre zedún modot goijjé, añáráre ehón saáita goré, hefazot goré, e Bangladec sorkaroré yó hás gorí añárar UCR representative hísabe añí beci cúkuriya gorír. Ar tesara hás gorí mottú cúkuriya goittó mone hoódde mor adoijja ustad ól, mor adoijja community builders, I mean teachers, they are the community builders. Aijja mastor ín no táito, eçé ziín onará dekór, onará mastor ín no táito, onorár hálot keén óito, onorá 10 minit, onorá 10 sekend uggúa imajin gorí soó. 2017-ot añára accíl de thaimot, añára hottór. 2018-ot honó iskul no accíl de thaimot, añáráre nozira no tíyai fikír gorí, besára zagar mazé sára banai, honó acá nai de héçe acá di, aijja hodún tuáñra, mui onorá hoi farom de, onorá ziín 12 kelas óijjo hoór e bosór, mui ítara foraiyé de 4 kelasóttin. Eçé mor iskul mor ekkán mui dekí mor, hítara uggúa 14 bosór, 13 bosór fuain accíl de. Aijja onorá 12 kelas buli hoiyaré, abar mastori gorór, beggúnor beiccá, alle dhéng, atta dhéngot, mula dhéngot, fonda fonda mottú zani asé. Ín beggún no aiccé de, añárar adoijja fikír bon, añárar mastor ókkolor duara. Beggúne hoó alhamdulillah. Ín just alhamdulillah hoilé cúkuriya adai no. Ín cúkuriya gorát táa foribó, goillé adai no óibo. Mottor cúkuriya adai goillé laf óibo de onorálla. Grateful one is always successful one. Zeto cúkuriya goríba, Allah héto niyamot barai dibo. Hétolla kamiyab óito óile ustador cúkuriya goríba, meherbanor cúkuriya goríba, Allar cúkuriya goríba. Incállah faribó né ze? No faribó? Thank you. My topic is not to waste golden time by our expectation, I mean, a student. Yes, you know, time is money. Onorá beggúne hoó, time is money. Time loi thiañ equal ói de. But we feel frustrated whenever we lose some money. Añárattú ocanti gorí sair motto tuwai. Musara bazar goittó giyé mone goró, 500 thiañ loi gelam, añí giyé goi, hán motto tuwai goi, tuwai, tuwai. Mottor, añára juan ókkol, onorá gambling, endilla óiniya kéla kélai, óiniya gofi gofi, ze thaim gín cómor kurbani gorí félor, ínolla honikka fikir no goró. Onorá western country r manúic só, goto 30 bosór mallaya, onorá Facebook or Mark Zuckerberg, otóba Elon Musk óit fare. Eçé kera gorí India accíl de eçé, bec kom ói gil goi de, hoi minit cómot Facebook bondó ói gil goi de, híte tuañgorottú homi gil goi. Yani time is money. Añára bana thiañ hári zale afsus gorí, thaim hári zale afsus no gorí. Ó koum zitibó, ó koum kamiyab óibo, ze koume thaim hárile afsus goré. Uite zitibó, ze thaim hárile afsus goré. Hétolla añára beggúne thaimoré izzot gorim. Incállah faribó né ze? Hone hone faribó saide, aijja lóti thaimoré izzot goríbo saide? Allah beggúnore toufik douk. Allahumma amin hoó. Ó fuain, onorá óila de añárar somajor acá. Juan koumor acá. Juan sára koum híba báca. Añárattú edún juan asé, añára aijjó kiyólla báca? Why is it? Is there anyone who can answer me? Juan koumor acá. Juan sára koum híba báca. Añárattú juan onorá asó, añára así. Añára aijjó kiyólla bácir Arkán decót? Thaimoré kotó no goiddé, thank you, thank you, dear student. What's up? Ek lombor óilde añárattún zin kom asé, ér mazé along the hon. Very good. Dui lombor óilde añárar kom zin hon, ar ér mazé bará sóri asé. Thank you. Pilot, engineer, journalist. Thank you, thank you. Beci cúkuriya. Macállah, ibá lói tali do, ibá lói tali do. Beci cúkuriya. Endilla respond goille cúkuriya, inor duara attention bare. Héndilla óile añárar koumor acá óile añára. Youth are expectation of the nation. Añárar Rohingya nationor acá óile añára. E añára sára juan añárar koum báca óibo de, añára táile añárar koum báca no óibo. Héndilla óile añárar koumoré añára tulto mone óile añárattú fikir bonuwa foribó. Responsibility, accountability, honesty maintain gora foribó. Eçé añárar maincóttin honesty beci camil óiye. Honesty hoó de ennan, sadagiti hoó de ennan, the biggest policy. Beci maincé thári de, añára boñtai goron, bout dhila thári. Ítare añára salak mone gorí. No, my dear student, honesty is the biggest policy. Policy ebbe sobse dhoóñr gán óile honesty. Hétolla onoráre mottor fottí aros gorédar honesty maintain gorí solibólla. Híyar baáttin ek hotá óile accountability. Añárar Rohingya somaj, eçé ziín onorá dekór, iínor decót firi zaibar zimma óile onorá. Onoráttu diyan ikká diya foribó, onorá ar mottú fúni no faribá. Onoráre barbar lot fa no za. Ei onoráttu zimma iín loi fela foribó. Onoráttu iín fikir gorí, onorár somajor zimma onoráttu adai gora foribó. Dekór eçé añárar president banner ól, dekór eçé añárar EC member ól, onorá dekór eçé añárar murubbi keram ókkol, híyar baade añárar iskulor principal ókkol onorá dekór. Ítara student of yesterday and teacher of today, leader of today, you student of today and leader of tomorrow. We need some leader, some leadership who can lead our nation. Hétolla fuain, onoráre ei añárar somajor zimmadarire adai gorí faribólla, zimmadari onorá gosá diya zar, onorá gosí loiyó né ze? UCR, United Council of Rohingya, ibá honó ekzonor no, ibá foittí ek Rohingyar. Onorá buzí loiyó né ze? No, UCR eçé añárar ehón acting president, Mastor Jahangir Alom sáb. Ibá onorá íbar uçá aron niki? Ibá UCR hondarar? UCR ibá bút hone diyé de? Mata foribó. UCR ore bút hone diyé de? Eçé manúic ziín aiccé, íba aññí aiccé aijja. Education department or zimma hísafe. Añára eçé, añára nize bade aiccí buli tháizo niki? Onorár maincé bút diyé de, onorá diyé de, tóile añára eçé aiccí de. Háilla furu onottú aá foribó. E onottú etin by feeling to fear, you are prepared to fail. Onottú toiyari táa foribó. Toiyari mani you do something. You already cross the first step, which is the difficult step. You have already crossed the basic. It's time to develop the others, which is very easy to find out. Toi mottú hoitó mone hoódde onoráre yá, yá onorár zimma, UCR, somaj, ibár zimma onorá. Onorá nize bade gosí loi, onorá nize bade zimmadar accountability loi, honesty maintain gorí solai zaiba somajore. Incállah faribá né? Faribá né incállah? Híyar baade tin, añára beggún hoi fari, education is light. Añárar somajor maze ehón bout dhila góthona ókkol góther, maramari, haçahaçi, kidnap, gambling, nomaz no fori boi táka, suror dóilla gorí, dahator dóilla sul haça, bout góthona ókkol góther. Iín bolke ehón am ói giyé goi. Iín dafaitin onorá honíkka átiyar loi ere dafai no faribá. It's not the way to remove the darkness from the community. Education is light that can remove the darkness from our community. Onorá diyan dile buzí faribá, attention beci dorkar. Maincé just fúne de, amol no gore. Añárattú ibá amolor cómoi. Bout zone hotá hoile, bout zone hotá hoi zane, bout zone hotá hoó. Ham no óibo, hotá hoile ham no óibo, amol goille ham óibo. Well done is better than well said. Hétolla añára beggúne elóm foijjí, ehón zimmadari loi somajor maze zeto kissú dak ókkol, añdár ókkol asé, iín dofai bolla. Farim né incállah? Mati barabor farim né incállah? Añára hoi fari de, no pain, no gain. Duk sára cúk nai. Onorá duk goijjó prai 13 bosór, 12 bosór, hétolla aijja añára tikkán onoráre ekkán appreciate goríbolla, ekkán encourage goríbolla mouka óiye. Onorá kessú no goittá, kessú no óito. Kessú goille kessú óiye de, yián ekkán proof. Ebar maze onoráttin kessú ahlak maintain gora foribó. Ahlak. Character loss, everything loss. Character gain, everything in. Ahlak thík, sob kessú thík. Ahlak bethík, sob kessú bethík. Hétolla Allah wala ahlak, nobi wala ahlak. Ei Allah wala somaj create gora foribó. Somaj ibá azadi otún no faibó, zedún ibár mazé Allah wala ahlak, nobi wala ahlak, ei somaj dindar ahlak añárar bútore no aiyé. Honikiyóre acá no goijjó, zetará nomás no foré, ítarattú honódin faida no faiba onora. Hítare hítattú no sine de, hítattú onora ki faida lab acá goriba? Hétolla, onorattún somajor expectation and present and future leader. So you need to have some good character, just like our role model, Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hér baade añára zani, the quality of the next generation in the hand of the present generation, that you have already studied in grade 12 English in unit 1, good manner. Have you studied or not? Thank you. The quality of the next generation in the hand of the present generation. Yían mani, eçé ziín gura gara fuain dikór, somajor mazé ziín bura bara manúic dikór, ei añárar nosól zibá aiyér, hítarar hakikot, hítarar azadi, hítarar gulamittú azad ówa, hín añárar átor uore depend gore. Añára zodi sai, tarare añárattún azad gorí fari, gulamottún azad gorí fari, añára zodi boi tái, añárattú kessú no óibo. Hétolla bóli, onoráre beggúnoré hope rakíbolla. Allah nize baade Kuran Córif mazé mana gorédde insán zati ókkolore, onora hope no háraiyó. There is a hope, there is a way. Beci ustad ókkol, beci educator ókkol dó hope hárai félaiye. Beggúne resettlement olla bafedde. Honíkke decólla honíkke no bafe. Hók hotá hoilé guillá bi hóraf. Hók hotá hoilé onóttu zamela laibo. Beggúne mikkálla bafedde. Decólla honíkke fikir no gore. Moge zodi loi faille, why we cannot? We are much stronger than what we think we are. Añára thári de, añára bout mozbut. Ekkán zamela óiye de somajor mazé, zaré te no sine de yián. Añára zaré te sini félai. Añára uba, zibá sailé beggún gorí fari. Añára grade 12 pass óiye de manúic. Yar age añárattú elómdar hom accíl, kessú gorí no fari. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárattú ehón 2026, 21st century, bout educator ókkol aiccé. Beggúne áte át milai, mumkin zaile, añárar azadi, añárar emdad asé, incállah, añárar azadi, añára loiyum, loiyum, añára faiyum, faiyum, incállah. Ebar mazé, hé azadi hín, freedom is not given, that is taken. Azadi dede no. Honíkkettú búl lagile bad dibo. Azadi honíkkere ende no dibo. Azadi zargínte toiyar gorí, kucíc gorí, fikir gorí, strive and struggle is called jihad. Hín gorí lode. Onora toiyar asón beggún? Fariba né incállah? Zar hók te lobo de naki magibo de? Zar hók te lobo de magibo de? Lobo de ítara lo. Incállah. Lo aró gorom gora foribo, hé lo, lo hone ham no óibo. Lo ín toi diya foribo. Lo ín electrolyte, onora chemistry foijjó to, mastor, chemistry mastor. Electrolyte, blood is an electrolyte which conduct electricity, but you know, your blood is become dot which does not conduct electricity. It's time to conduct electricity. Ei wiyar waya foribo. Azadir hotá hoile beggún songki uça foribo. Rohingya koumor hotá hoile beggún ekua foribo. Yá ken? Utar goros uite, itar goros uite. Ekkán gorí fikir zamela bec kom óiye. Óiye, compromise gorá no zaibo. Añára Allar nobi nize bade hoódde, dóro tuáñra ducmonor hélaf. Norom tuáñra haluwattin aró nizor koumor afosot. Yá añára héndilla no, totally against with this authentic hadith. Nizor koumolla ó cóndor ó bas ze politic goré bazi ól. Gura gura cíza politic goré de. Dhoóñr dhoóñr politic ziín asé hín man dhara modda kiddo no sa. Hín hoiyó no fare. It's time to unite. We divide, we fail. We united, we win. If we are united, we can solve, gain success. That is the freedom. Ar onoráre ehón ekkán information share goittó mone hoódde, request from UCR, because UCR is elected body which represent throughout the community. That is, my request to you is to do national politics, not the party politics. Do you understand this all? Onora buijjó né no zani? Ibár cómoi Rohingya koum azad óibar cómoi. Ibár cómoi dai uggúa torki óibar azad óibar cómoi noó. Yián mani, ibá UCR zitibar cómoi noó. Ibá ar uggúa dai ar uddúar nam dóille bec kom óitolla no hoóidde, añára ibá añára dóri farir. Ibá honíkka no dóise, beggún dóise, añáttu hók asé, onottú hók asé. Ar uggúar nam dóille hók nai bóli hoói no farir. Halote mojbur. Ehón Rohingya koum zitibar cómoi, ehón ar zon zitibar cómoi noó, dai zitibar cómoi noó. Yián mani, añárar mastor sábe bar bar hoóiya. Uggúa sindire, အမျိုးသားနိုင်ငံရေး လုပ်ချင်ပြီးသည်။ ပါတီနိုင်ငံရေး လုပ်ချင် မဟုတ်ဘူး။ It's time to do national politics, not the party politics. Hotá iín buzá foribó. Ekkán hotá dóri añárar somaze zon zone buzí faijjé dé hakikot, 100 to 100 buzí faille, e somaze honó hozzar nái. Oná buk kiri dang gorí faribá. Yá, ken añáre idda no fare bazi criticize goré dé. If you criticize other, other will definitely criticize you. Kintu añára iín ehsas no gorí, zaré de hángam bodda, amare ze politics wala. Ekká sobor gorí, hélle añárar moksod ot añára zai, añárar azadi añára hásil gorí. Incállah farim né ze? Toi last request óilde, añára nomaz foriba, duniyat de ahérator mazé kamiyab óite óile. Fariba né incállah? Beci zagat mazé hon, dehá za de mastori goré role model, but he never pray. He even didn't pray his prayer, which is the obligation in Islam. Nomaz jonnotor sabi. Beggúne hoi fari, beci mastor, beci moloi, ehón moloi sáb edde no hoór Allah. Ehón beci zamil ói giyé, moloi sáb edde tongi no uçé. Azan dile age moloi sáb songi uiththó. Ó mare, thík asé, saito. Ehón híte boi de fare. Mastor de aró táke bazi ól. Are haró hoitam. Hétolla onora beggún mastor, onora bare class e ziín eçé sul ói taco, onora hálot mui beggún hoi farom. Onora tin sair mace mastori goródde. Hé ar age injur agot, injur mazé tin sair bosór fonná goródde. Eçé ziín añárar artist dekór, ín beggún mastor óiye de, 2-3 bosór ói giyé goi. Ín beggún mastor ókkol, mastor ókkole just hotá hoór de, aware gorá de. Hondin hotá hargán hoiyaré, manúic honnúa hondin aware ói Allah zane. Hedayet Allar átot. Hétolla barbar hoótta aiyóre de. Onora aibno dóijjo, ese mastor hísabe, somajor juan hísabe, onora iín zimma asé, ene aijja aññí hoóir, hailla onottú hoó foribó, essá de utte mastor tará hoiyé, toi iín mazé aibno dóri, añára beggúne aware ói, añára beggún mumikká zai, añárar azadi añárar lemtor mazé asé, añára azadi añára hámaka loiyum loiyum, incállah. Toi mor hotá. Toi oinno uggwá abar asé, eddúr añár hotá céc, onora dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.